A tuma desishon, berdat, pa trasladá mi kliente pa un otro isla. E motibu ta dor ku a bini indikashonnan ku su bida ta na peliger. Esei pues awor ku ta pa tur e dianan ku ta bini, pa largu tempu, kua informashon bo tin? Korekto, pa largu tempu mi no sa, pero tanten ku su bida ta na peliger, e ora ei e mester wòrdu protehá i Ministerio Públiko a tuma e desishon ei pa traslad'é pasobra no por garantisá su seguridat na Boneiru. El a trasladá tambe ku otro toch detenido di mesun kaso. Korekto, esei ta e parti korekto. Mi no por duna nada informashon tokante di otro, si otro no ta mi kliente, pero pa nan propio seguridat, esei ta a tuma lugá. Atrobe, no ta den man di defensa, no ta nos hasi petishon, ta a bini parti di Ministerio Públiko. Dus nos tin ku wak kiko ta bai pasa. Mi a papia si ku fiskal riba e asuntu aki i mi tambe wak kiko tin ku pasa, so mi no a logra papia ku mi kliente mes riba e parti aki kos nan bai snelia. Pero asina ku nos lo tin mas informashon, nos por bisa un ke otro.